ubomi obungenaphakade, ngoba ubomi bungenaphakade sizophila ngoYesu Kristu. Sithanda singathandi zimbini indawo esinoya kuyo, lizulu nezoko. Zimbini indawo umuntu uyazikhethela ngezenzo zakhe apha emhlabeni, uyazikhethela ngezenzo. Noba umlabo uthi ndikhonza uThixo, kodwa izenzo xa zisithi zikhonza uSathana, uyohlala naye ubomi obunaphakade. Ke yena wayenzelwa umlilo ukuba makatshe ubomi obungenaphakade. Ingaba nawe uyafuna na uyotsha? Kuthiwa masithandaze ngegama likaYesu Kristu. Ngoku mna bazalwane ndizonixelela ngoYesu Kristu. Ingaba ngubani? Kuthiwa lilizwi, zonke izinto zabakho ngaye, ayikho into yayingekho ngakhe, which means zonke izinto esizibonayo kwathina sikho kungenxa yakhe uYesu Kristu lona. Lilo eli lizwi apha kuYohana wokuqala verse 1 esixelelwa ngaye uYesu Kristu. Kuthiwa wayenoThixo. Kuthiwa in the beginning he was the Word, and the Word was with God. Eli lizwi lalinoThixo. Liphinde ithi eli lizwi lalinguThixo. Eli lizwi xa sijonga kuYohana 14 verse 10 ithi don't believe that I am. Amen. Amen. Siyava ke ngoku apho kuthethwa ngelizwi. Xa ufunda le ndawo ingathi kuthethwa ngomntu. Kuthiwa ke ngoku kuYohana wokuqala verse 5 verse 7 kuthiwa bathathu that bear record in heaven. Kuthiwa nguThixo, kuphinde kuthiwa leli lizwi, which means ngumntu eli lizwi. Ngoku ke ngoku apha ke verse 7 uYohana wokuqala chapter 5 verse 7. Ngokuba bathathu abo bangqinayo emazulwini, uYise noLizwi noMoya Oyingcwele. Verse 8. Abo bathathu banye, bathathu abo bangqinayo emhlabeni, umoya namanzi negazi. Aba bathathu basingise ntweni? To believe that I am in the Father and that the Father is in me. The words that I say to you, I do not speak on my own authority. Rather, it is the Father living in me who is doing his work. So siyabona apha ukuba uThixo ungaphakathi kuYesu Kristu ngumntu omnye lona. Hallelujah, Jesus. Sibuyele xa kuthiwa bathathu that bear record in heaven, uThixo, lilizwi, nguMoya Oyingcwele. Awukwazi uthi unomoya oyingcwele kodwa unaYesu. Ingabe umthathaphi lo Moya Oyingcwele ungena Yesu? Ndize apha ke bazalwane ukuzonixelela ngoYesu Kristu. uYesu Kristu zange afe emnqamlezweni, efele in vain. Ufele emnqamlezweni ukuze siyenze uxolo noThixo. uYesu Kristu wanomthetheleli onguYesu Kristu, akakhethi bani. Uthi iza ngokunjalo ngezono zakho, uyakuguqula ngokwakhe, uyakutshintsha ngokwakhe ngamandla kaMoya Oyingcwele. Uthi iza kuye wena moni ongenamthetheleli, iza kuYesu Kristu, uyonamandla okuthethelela izono zakho. Izani kuYesu Kristu. Xa sijonga kuYohana wokuqala verse 5 chapter 5 verse 11 kuthiwa, and this is the testimony God has given us, eternal life, which means uThixo usinika ubomi obungenaphakade. Iphinde ethi and this life is in his Son, which means obubomi bungenaphakade silufumana ngonyana onguYesu noThixo. uYesu Kristu wafela emnqamlezweni ukuze sibizwe onyana bakaThixo. Zange afele njena uYesu Kristu ngoku ukuze befa ukuba thina singazazi noba singobani.
sisazona sizalele ezonweni Jesus. sonke siphilile ezonweni ngoba uThixo wanikela unyana wakhe wokuqala igazi likaYesu Kristu igazi elingenatyala lafa lifele ukuba lizothethelela thina linamandla eligazi izani kuYesu azonithethelela ubuhlungu ke ungabi namthetheleli ngoba uyoma phambi kwaThixo akekho umthetheleli wakho sakho wena uyocinga uyakuthanda wena ucinga wena usathana ukwanika yonke into akunika utshwala akunika imali akunika yonke into ucinga uyakuthanda usathana kanti uyakuyazi zonke izinto akunika zona zisezogweni uba uyotshabalala. Awu masikhe silungise indaba yethu noYesu Kristu unamandla osusa isona phakathi kuthi ngoba thina isona sisusi ngokwethu kuyo namandla sinomthetheleli andizithuli izono zakho to condemn you kodwa ndikuculela ukuze uyazi ukuba ukhona uYesu Kristu onokuthethelela asithuli izono zakho sidibana siyakujaja akekho umntu okujajayo kodwa ndikunika isolution nguYesu zono ngoba nathi zange sizalwe sibhele zange sizalwe sisindisiwe kodwa sizele sikhulele ezonweni kodwa ngenxa yakhe ngenxa yegazi lakhe wasihlangula wasithathelela izono zethu nathi ke saya kuye ngoba kuyafuneka ukuba uye kuye uYesu Kristu umvume njengenkosi nomsindisi ngoba uhamba njani nomntu ongamvumanga uveske wathi hayi ndikholiwe entliziyweni kodwa ukavumi funeka wenze isivumelwano noYesu ukuba ndiyakuthatha ukuba uphile ngaphakathi kwam. Hallelujah. Amen. Ndizomxelela ngoYesu asizanga ukuzobeka izono zenu phambi kwenu sinenze nifile guilty okanye sizonitshela kukhona umsindisi nathi sisindiswe nguYesu Kristu ngegazi lakhe wasisindisa wasinceda uYesu ukuba singabi sigqila lesono yonke imali yethu iphelele etshwaleni akho nto asikhuli sibe ndawoninye sisigqila funeke yonke imali yam ndiyifake etshwaleni kodwa uYesu Kristu uyasindisa nanku uYesu Kristu hayi nanku uYesu Kristu imali yakho ungayifake enhlombeni imali yakho ungayifake ebumandini kodwa uze kuYesu free of charge eligazi lakhe igazi likaYesu akudingi inkomo kwakuqala inkomo akudingi ibhokwe kwakuqala ibhokwe ukuba senza imisebenzi akudingi kodwa ku-free ukuza kuye